Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Al Vision hóboror surhí. EU nomaindar dái Mongdut zaibálla ehón foóñice aikká fot. Rohingya ókkolor mazé dhor foida gorér BJP ókkol fara guli. Atongwadi ókkollói talukat nái hoi inkar goijjé Rohingya hókolla lorasora goróiya ókkole. 38 miliyon US dolaror kimot asé dé héndilla lorai saman Bormare besibálla razi óiye Indiaye. NGO adde refuji mastor ókkolor anbon jari asé Kutupalongor kempot. Bidecor hóboror surhí. Irakor dola dola morat US or hát asé hoiyé US komandare. Afriki ókkolore hámla gorar cúbat Indiar fulice dóijje fañszon asami. Al Aksar Soidar gereftari kobulor kabil no hoiyé boro mufti sáfe. UN or tahkik gorí adde dubaici ekzonor lac faiyé Democratic Republic of Congot. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibólla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanot Bormar fors ókkole Rohingya ókkolore zulum goijjíl dé hín nizor sóke saibólla European Union, EU r ambassador Dr. Colin Stanbridge e sórdari gorí 10 zoinna dái uggúa gelde hailla Aikkafot foóñsi Arkanor hókumot loi boitók gorí baade Arkan parliamentor dui nombor zimmadar loi alok gorí dola óiye. EU r 10 zoinna dái híba aijja lóti 31 tarík foijjonto Mongdut gór furai diyé dé fara ókkolot zai tahkik goríbar asé dé híyan zana giyé. Fara ókkol saito zaibou dé héçe bútore Buracidda fara, Rabailla, Córo Gozibil, Bor Gozibil, Kiyari Farang, Lundung, Napura adde Hawar Bilot zaibar asé dé híyan hóbor fa giyé. EU r ambassador dái Rohingya ókkolor dola ói hálot tahkik goittó zadde hítarare Bormar hókumote hondilla gorí zulum goijjé dé hín adde NVC nolodde híyanolla BGB adde fulic ókkole zulum gorédde hín nodorai buzai dibolla Rohingya activist ókkole aros gorér. Gelde 27 tarikor din Bormar Naypyidawt 72 baror militarir din banadde híbat military chief Min Aung Hlaing e decíttare hétab gorédde woktot Bormat Rohingya nái hoi duniyar muúntu misá hotá hoi baade Arkanot military adde oinno force ókkole Rohingyar kilaf zulum nuwa gorí cúru goijjé buli fara ókkolottu Rohingya ókkole hoór. BGB ókkol fara guli Rohingyar fonná foijjé dé fuain ókkolore nicána banar buliyó hoiyé. 27 tarikor din ful hátiyar wala BGB ókkol Asimbit Hawar Bilore gíri felai maincór barir fisé guragara zoli aiccíl dé híno tuli felaibolla order diyé buli Hawar Bilottu Rohingya ekzone hoiyé. BGB ókkol fara guri lorasora gorédde híyanolla arek mote ki goittó sar hozane hoi farailla ókkol ocántit foijjé buliyó hoiyé. Bormar hókumote oinno koumore furusot decíttar hók di Rohingya ókkolore Bormar hókumote hók nodedde hín wapes loibolla maçot laimmi dé dhaiye añára nizor hókolla laimmi ar añára honó atongbadir dhaillo talukat nái hoi boyannama niyolai diyé dé híyan gelde hailla Associated Press hoóde AP r hóborot leikké. Leká loi foila cúrut boyannama nelaiyé dé hín Arkanor Rohingya Salvation Armyr nam loi nelaiyé. Zibáre yar age Faith Movement ya Al Ekin hoi dhakito buliyó hoiyé. Nizore nize basaibálla duniyar kanune ejazot diyé dé motafek Arkanot Rohingya ókkolore basaibálla añárar zeddúr takot asé héddúr takot di mumikká zaiyum buli ARSA ye boyannamat leikké. Boyannama híyanot Rohingya ókkolor hók dibolla Bormar hókumotore kuriyan dabi zanaiyé. Fúañti fúañti añára Arkanot dórmo adde koum sai honíkkare zulum nogorír buliyó hoiyé. Boyannama nelaiyé dé híyan group leader Janab Ataullaye nize baze sain gorí nelaiyé dé híyan AP r hóborot leikké. 38 miliyon US dolaror kimot asé dé héndilla torpedo lorai saman Indiyar hókumote Bormar Navy force ore besibálla razi óiye. Fanir bútottu zai dhoóñr jahaz ókkolore nicána banai fúrai feli fare dé héndilla saman ókkol Koriya adde Indiyattu kinito. Ar ehón torpedore Indiyattu kinibálla razi óiye. Bangladecór Kutufalong Rohingya refugee kempot NGO r elakar zimmadar ókkole forók gorí solluk gorér buli hoi 38 zon koumi mastor ókkol 1 Marcot e sollukot estefa dibolla mojbur óil. Híyar baade NGO ókkole hítarar loi boiçók goilleyó honókkan buzabuzit ai no fare buli mastor ekzone hoiyé. Koumi mastor ókkolor sátot bafma ókkole fuain iskulot no di farar buliyó hoiyé. Ar kempor iskul ókkolot PSC, JSC, SSC, HSC r dhoilla nezami talim, yáto Bormar talimi nezam dibolla refugee ókkole sar. Héndilla koumi mastor ókkolore forók no gorí rakíbolla sar de híyan Ar Visionot mastor ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Mosulor hawai hamlat dola dola manúic moijjé de híinor wajá US óit fare buli US or commander ekzone hoiyé. Héndilla hítarar morar fise ISIS o muzammotor kabil buli commander guaye hoiyé. Yar baade híyanor uore tahkik zari asé buliyó hoiyé. Indiyar New Dillir Gang Harit Afriki ókkolor uore hamla goitto giyé de cót cót maincóttu fulice fañs zon asól asami gereftar goijjé. Ze elakat ekzon norinna fua mara zonor zoriya gondogol uiththé. Fua uwa mara zonor fisottu Afriki ókkolor át asé hoi hamla goróiya ókkole andaca gorér. Lekin fua uwattu nicár dabai over óiyore mara giyé buliyó hoito sar. Mosjide Aksa Corifor girattu agor zomanar alamot ókkol Israeli mistiri ókkole lari buzai feledde híyanore rukedde ekzon Filistini soidarore Israeli force gereftar goijjé. Híbar gereftarire Aksa Corifor dhoóñr mufti sáfe muzammot goijjé. Ar híyanore honóktot kobul gorá no zaibo buliyó hoiyé. Furan cis lari felon mani Aksa Corifor surot bodoli dibolla kucíc gorér buli Muhammad Hussaine hoiyé. Democratic Republic of Congot UN or dui zon tahkik goríyadde ekzon dubecir lac Kesai Central Province ot fa giyé, ze tará 2 hafta age lóti hañzi gilgói. Amerikar Michael Sharp, Swedi Zaida Catalan, hotá báñgi doiye Betu Teshintela, driver Isaac Kebuyi adde dui zon motorcycle soloiya Marcor 12 tarikor din hañzi gilgói. Ziyanor uore Kesimpina bagire hókumotor partiye cuba gorér. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.